Drop it. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya. Pada kesempatan hari ini saya akan membongkar paket yang saya dapatkan dari hasil lelangan batu akik dari Facebook. Di depan kita ini ada sigmat, ada paket dan ada gunting. Jadi kita habis bongkar, nanti langsung review satu persatu batunya itu seperti apa. Oke, kita langsung saja buka paketnya. Ini gunting saja ya ini. Oke, ini dia. Oke. Nih, siap. Simpan di sini. Dan ini dia isinya. Lakban sama bubble wrap. Oke. Kita gunting saja ya biar cepat. Biar cepat. Isinya ada berapa ya? Lupa saya. Yang saya dapetin itu 7 apa berapa ya? 7 batu akik atau 6. Saya juga lupa. Ini udah 1 minggu ya, udah 1 minggu saya belum buka-buka ya. Nah ini dia kelihatan, ini dia. Kita tarik, wow. 1, 2, kosong. Simpan. Ada berapa bungkus? 1, 2, 3. Isinya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ada 9 pieces yang saya menangkan dari lelang Facebook ini. Kita buka satu persatu. Oke, kita buka yang mana nih? Pokoknya saya lebih tertarik sama yang ini. Oke, kita buka satu persatu. Nah, di sini sudah ada 3 buah batu. Oke, mari kita lihat. Di sini ada batu kalsedon kuning. Nah, lihat. Ini bagian bawahnya, bagian bokong. Ini bagian atasnya, kepalanya. Lusternya cat ice. Kelihatan kan ya? Lusternya cat ice ini. Bahan di sini ada, sayangnya ada crack ya. Kelihatan nggak cracknya? Kelihatan ya? Nah, tuh kelihatan. Ada garis crack. Bukan crack kita. Ini garis tali air namanya. Kita coba ukur sama sigmat. Oke, ini ukurannya segini ya, 25 panjangnya, dan lebarnya itu 20 lebih dikit. Oke, yang satunya ini adalah batu apa nih? Lumut kalau nggak salah. Iya, batu lumut. Oke, di tengahnya ada tali air ya. Di sini tuh ada tali airnya. Dimensinya ini udah tembus ya, kalau di sana tembus. Kita ukur dimensinya. Panjangnya itu 22 dan lebarnya itu 16 dan ketebalannya itu berapa nih? 8. Oh ya, ini juga belum nih ketebalannya, tingginya berapa nih ya? 8,7. Dan ini satu lagi, ada kalsedoni motif dalam, unik ya.
Oke, bisa dilihat ini bagian bentuknya, ini bagian bawahnya, ini bagian atasnya. Oke. Nah, kita ukur ini berapa, 20, yang kesininya itu 18. Oke, ini batunya seperti ini. Nah, kita sudah satu paket, kita tinggal paket lainnya. Oke. Nah, ini kita simpan taruh di belakang terlebih dahulu. Kita mulai dengan yang ini. Kita buka. Oke. Oh, di sini ada maligano dan apa nih, wulung, batu wulung, tapi nggak tahu di wulungnya wulung apa ya, tembus apa kagak ya. Nanti kita coba center bagian belakang, kita center. Oh, ternyata ini tidak tembus, berarti ini masuk kategori wulung tanduk ya, nggak tembus sama sekali. Ini namanya wulung tanduk kalau di bahasa kasarnya itu wulung tanduk. Dan ini adalah maligano. Kita coba ukur dengan simat dimensinya berapa. Oke, ini motif ya, maligano itu batu motif. Saya ukur. Oke, 20, kemungkinan ini 20 kali 20 ya, ini bulat. Ini bagian bawah, bagian atas. Oke, batunya seperti ini. Nah, ini bermotif, nggak tahu motif apa nih, tergantung imajinasi kita aja yang melihatnya ya. Oke, dan ini wulung tanduknya warna hitam pekat yang dimensinya 30 kali 15. Nah, ini dia batunya seperti ini. Ini tidak tembus cahaya ya. Oke, kita sudah ini, tinggal satu lagi kita buka. Ini yang lebih banyak nih, kita taruh biji, 4 biji. Oke, kita ada maligano lagi, 1 2 3 4. Yang ini ada red baron, Chalcedony red baron, ini dia. Ini atasnya, ini bagian belakang. Kita ukur saja ya. Dimensinya 18,5 untuk panjang, untuk lebar apa ini 13, dan untuk ketinggian atau ketebalan 8,3. Ini terus di sini ada maligano lagi ya. Nah, oh ini nih, ini motifnya apa nih, bagian pinggir ini kayak motif tengkorak nih. Nah ini motif tengkorak, wow, tapi nggak tahu juga sih. Nah sebaliknya ya seperti ini lah motifnya, maligano. Oke, ketebalannya cuma 4, panjangnya 29, dan lebarnya itu 24. Oke, ini cocok dijadiin buat liontin ya, bagus nih. Terus ada satu lagi yang ini, fosil ya, ini batu fosil kuning atau fosil putih ini warnanya. Oke, fosil rambutnya, serat rambut kecil-kecil atau serat cendana mungkin. Kita ukur aja langsung, 23,8. Ini lebarnya 16,2, dan ketebalannya itu tinggiannya 8,5. Oke, ini fosil rambut
cendana fosil kayu yang warna putih dan kuning ya, seperti ini batunya. Ini dia. Oke. Siap, bosku. Oke. Satu lagi di sini ada batu pandan. Batu pandan minion. Waduh, batu pandan minion. Maaf pemirsa, ada gangguan teknis. Kameranya tersenggol dan mau jatuh. maaf. Oke, kita kembali ke pembahasan topik ini. Di sini ada batu pandan minion, pandan sutra yang ukurannya imut sekali. Kita ukur panjangnya berapa? 28 dan lebarnya itu 7,9 dan ketebalannya atau ketinggiannya itu 4 ternyata. Nah, ini dia batu pandan minionnya. Kelihatan kan ya? Pandan sutra ini masuk kategori pandan sutra ya. Ini ada berang kuningnya di pinggir ya. Oke, kita sudah sudah mereview semua ya paket yang datang, yang sudah saya terima sekarang ini. Ada berapa ini? Coba kita hitung ada berapa biji. Kita hitung, kita garisin dulu ya biar enak dilihat. Oke. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ada 9 batu yang sudah saya terima dari hasil lelangan di Facebook 1 minggu yang lalu. Ada batu lumut, batu kalsedon putih motif dalam, rafflesia atau red baron, rafflesia kuning cat eyes, batu pandan sutra, maligano kuning, maligano lagi, fosil kayu, dan batu yaman, batu wulung tanduk. Oke. Terima kasih kepada kawan-kawan sedulur yang mau nonton, mau menyimak ulasan video saya ini. Semoga kita diberikan kesehatan, rezeki yang banyak, rezeki yang berkah, dan selamat dunia akhirat. Salam Perbatuan Indonesia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Drop it.